бахиллъи. Жинда тӀадаб амру росас тӀубангутӀи. Чанги вуго рос, гьагъаб бачӀа-бачӀараб гӀарац кутакалда къарунлъун, гъобги цо бакӀалда бакӀарун. Дарман къотӀиялъ чӀужу хьвадизе кколей йиго цоги даран гьабизе. ЧӀужуялъул букӀунеб буго жиндирго касса, гьасул букӀунеб буго жиндирго касса. Цо чара къотӀараб мах гурони къватӀибе гӀарацги бахъуларев. Цинги гьедин зигардизе дибирзабазухъе рачӀуна руччаби, росасул бугила, бугунаниги кьоларила, я лъималазе босуларила, я жиндие босуларила, жий яхъине кколей йигила гьанже къватӀиб магӀишат тӀалаб гьабизе. Гьеб жо бихьинчиясда рекъараб пишайищ бугеб? Лъица гьел хьихьизе ругел? Дур зурият, дур наслу, дуца гурони лъица гъол хьихьизе ругел? Гьеб къарунлъи буго цӀакъ квешаб къабихӀаб пиша. Гьеб лъималаздаги гьеб хвезабичӀунани, гьелги кваназаричӀунани, гьелги ретӀизаричӀунани, сундуе дугъун нахъе цӀунун къваригӀун бугеб? Гьединал руго гӀемерал бихьинал. Аварагас абун буго хӀадисалда: «كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت». ТӀокӀаб кӀудияб мунагь гьечӀила, мунагьлъун гӀелила бихьинчиясе, жинца хьихьулел чагӀи, хьихьичӀого хьихьизе тӀадал чагӀи нафакъа кьечӀого тей. Лъимал хьихьизе ккола, чӀужу хьихьизе ккола, ресалда гьечӀел мискинал ратанани, эбел-эменги хьихьизе ккола дуца. Гьел хьихьичӀунани дуда тӀад хӀакъ букӀуна, Аллагьасул ццин бахъуна дур боцӀиялдасаги, дуда гӀамалдаса сундасаго баракатги бахъуна.